Ég valdi lögfræði því við hafði unnið á lögmannsstofu og núna síðast við umboðsmann skuldara og hef mikinn áhuga á bara lögfræðinu sem slíkri. Ég held að þetta sé mjög góðu grunnur að hafa og snertir flest öll svið samfélagsins. Þannig ég held svona að maður getur aldrei tapað á að hafa það. Kennararnir eru einstakir. Þeir leggja sér ótrúlega fram að maður gera þetta skemmtilegt og svona miðla sinni þekkingu sem þeir hafa út frá sínum störfum. Þannig að það bara ótrúlega flottur hópur á kennurum sem kemur að þessu námi. Þannig að þetta verður þekkingin sem að færi gegnum þá bara ómetanleg. Og ég held að það sé ekki allir skóla sem státa svona flottum kennurahópi. Það alltaf hægt eitthvað að leita til kennarana þegar við vilja eitthvað einn allt fyrir mann gera. Og aðgengja það mér mjög gott þegar svara tölvupóstum dag og nótt, það alltaf mín reynsla. Ef þú skilur ekki eitthvað þau bjóðu þær einhver fynda Zoom eða hitta þig eða leifa þær jafnvel bara ringið sig. Það eitthvað einn allt gert svo að námi verði sem best fyrir þig. Og þegar það skipta það máli að þú skilur þetta og þau leggja sig eitthvað einn allan fram. Ótrúlega vingjallegir, námi vissulega krefjandi, þú þarft að hafa fyrir í. Þannig að þú færi ekkert fljúgandi gegnum þetta nema að leggja eitthvað á þig. En hérna, kennslu aðferðna sem slíka líka er ótrúlega góðar, námsmatið. Það byggt þú mikið upp á verkefnum, ekki eitt stort próf í lokin. Þannig að þetta svona kannski endurspegla meira vinnumarkaðan eins og hann er. Þú barði nokkur verkefni yfir önnuna, jafnvel hópverkefni, hann kynnist þar líka fólki sem er ótrúlega gaman. Og ég kennst bara nokkrum að mjög góðan vinum núna undanfarið. Allt þetta skiptir ótrúlega miklu máli því þetta er svona kannski meira bara svo lífið er og vinnumarkaðan actually virkar. Það er fullt af verkefnum, það er samvinna, það er ekki eitt stórt lokapróf í lokin. Og þetta er hvernig gerir háur finnst mér mjög heillandi.